Dear Mr. Longley. Pangaasim ko maanak ko. Ituloy mo ti panagadal mo. Saan nanang? Tulungan kayo langan ni Jetalon. Narigat ti agtrabaho ijay talo nanak ko. Kan may sa, ubing ka pa'y. Katrumbang laang adda ka kumaiji pagadalan. Saan nanang? Talaga masaluta kon. Huston ti grade 2 analpas ko. Ay naanak ko, pangaasim ka di ta saan ko maakas ta. Kita am dagiti padam nga ubing. Agis eskwela da. Sige. Namagagalitak to inton sumaruno atawan. Agadalak. Basta masadutak ita. Agi way-wayak langan itinwang, nanang. Anya? Marlon, apay adi ka pa'y nakapalas? Saan ka kadi amapan di eskwela nita? Saan, Dani? Di ako nag-eskwela. Apay ngay, Masaduta kon. mapantakit din. Saan ka di ako na ni maestra tayo? Asayatin tayo ti agadal, aging ga makalpas tayo. Wen. Ngam no siyak. Talaga masaduta kon. Tulungak langan dananang ijay bangkag. Anya, nagrigat ti agtrabaho di talo na niya. Iso ti sang kay bagadag iti dadakkel tayo. Wen. Ngam ano sa kun Apay, di mo ka di kaya ti agbalin na soldado? Saan ka di aday ti arapaap mo? Wen. Ngam. Nagbaliw itan. Talaga ngamin ang masaduta ko na sumrak. Isu asikalatan ti sumrak ijay pagadalan, Dani. Unay ka nanak ko. Nagbudot ti darang ti ilit. Ngam adda ka dito igarden ngagmulmula. Anya nga ron nga hinanang. Anusan tayo sumot ti pangalalaan iti pagbiyaga. Ay, do ko mga min nagadal ka iti. Amangan no saan akas to ti biyag mo ita. Ay, saan abale, nanang? Kabaalak mat. Kan saan abale adya akong nakaadal. Basta maanusan ko matikabsat ko ti agadal. Agyaman nak tatultulungan nak amang paadal iti kapsat mo anak ko. Awanan yaman na, nanang. Kaya't ko ang makaadal ti kabsat ko. Tadyak kayat nga agrigat tumat. Agyaman nak unay anak ko. Takas ta ti kapanunutan. Katsapay ko mga rod tamaanusan ti kapsat mo ti agadal. Unanang. Makitak mat. Kat nagagat nga agadal ni Garli. Wan matkit di ay wan gayam. Apay, awan ka di pa'y ti plano yukin ni Glory nga agkalaysa. Awan pa'y, nanang. Saan pa'y kano nakasagana makiasawa? Tati ko na, maam-am mo mi pa'y anaimbag titong galmaysa. Marlon? Oh, apay, Glory. Kaslad na kahit mga ibaga Marlon. Ibaga mo apay. Adda ka di parikot. Awan. Ngam kayat ko lang nga ibaga. Asapay ko mata maawatan nak iti daytoy nga aramidak. Ha? Ni. Anya ti kayat mo asawan? Marlon, agwin naswasta ko man. Anya? Wen, ado pa'y gayam ti kayat ko nga aramidan iti biyag ko. Sana bali? Tano talaga adata ti para iti tunggal maysa. Agsabat tulat ta ti dalan ta. Mabalin mo matlat ang aramidan. Di ka matlapdan no anyaman ti arapaap mo. Wen, talaga akayat kong agwin naswasta pa'y. Apay, Glory. Anda ka di nagkurangakan ka. Uno, gapo ka di, tas anak ka nakaadal.
Idinto ta di adal ka. Sana kasta. Inayat ka lata. Uray saan ka anak adal. Ngam sapay ko mata maawatan nak. Sapay ko mata saan nga agsaksakit tinakam mo, Marlon. Uray nakiwin na swas ni Glory kan ka. Di mo kumamot papasan ti bagim, pare Marlon. Pare, Nasakit nga agpaisto ti mapaay kan ayat. Nga masapol nga aklunam. kaslajak maaklon pare. Nasakit tirik na. Gaboy tinapasamak. Nasakit ta talaga. Nga masapol nga aklunam. Di ka pa idagal iti sakit amerikriknam, pare. Pare, Igad mo kiti ti agtrabaho. Saan aday ta ti pakadadaulam? un pare. Ngam, jak amuno agayatak pa eh. Kasla ngamin na igulpi ti panagayat ko kun ni Glory. Di tayo mo tigasat, pare. Ngam di mo isara tapusom kan ayat. Addan to ti ipaay ti Diyos at talaga aparakan ka. Agyaman ako may manong. Gapo kada kayo kaninanan. Nakalpasak iti panagadal ko. Awanan yaman na ading ko. Kat pagyamanak mat, taingad mo ti panagadal mo. Wan manong. Gapo taamok asyak matlaang tinangnang rona nga agnumar. Kan maysa, jak kayat asayangan dagiti sakripisyo yo para kanya. Agyamanak ading ko. Manong, napagadal na kon. Naipasimpampayan ti balay tayo. Iso mga asawa ka kumamatan. Ha? Asino kumangay ti asawa ading ko. Nagadumat abalasang dita, manong. Adamat ni Layla akaaruba tayo. Nasingpad kan nagagat. Ha? Wen ading ko. Adu di ta babalasan. Ngamsan akas karina ti mga asawa. Tanarigat mat. No asawa ak ti jak ay ayatan. Sa bagay. Marlon, anak ko. Sigurado ka kad ngay ayatom day dya babae. Unanang. Ay ayatan na ka nga tabay. Unanang. Mariknak day ta. Ay, Apay ka din nanang. agdwa-dwa ak ngamin iti day dya babae, anak ko. Sabali titigtignay na. Ha? Nagpintas. Kan atidog dagiti kukuna. Kasla saan anairuam iti rika. San abali nanang. Tanasing batmat. Amo namat siguro ti agtrabaho iti unag ti balay. Ala, sapay la ko mga road, anak ko. Love, mabalin ka din ngay kanak iti kwarta. An-anwam ti kwarta, love. Ada kaming pag-invest ang negosyo. Barang agdoble, wano, agtriple, paikit di. Usaram a kapital? Kaslakas di nga roden. Mano kumati ka sa pulam. Uray 10,000 laang, love. Ni, nagdakal mat kayam, love. When ta, pag-invest ko nga rod. Kinapudno na, saan laaday ta? 20,000 ti kasapulan. Ngam, ada kwarta ka 10,000. Iso ajay pang nayon ko lakuman ti daw-dawater kan ka. Kasta ka di? One love. Oo, anya. Ada ka di maitad mo kanya? Ala. Ikan ka nga ro, dintong bigat. Oh, thank you, love. I love you. Ay na. Ay ayatan ka mat, Leticia. Ay na, manong. Apay nga inikam itidakkel agatan ni Leticia. Kaayan ayat ko ni Leticia, ading ko.
Isunganuan niya ti kasapulan na. Ipaay ko. No lakit di kabaalak nga ipaay. Anya? Katwan mat. Kasta talaga ti agayan ayat, ading ko. Apay nga siyak, Manong. Jakmat maiturod ti agdawat iti kwarta kan ni Gary a boyfriend ko. Agduma kayo iti kasasaad, ading ko. Katno kastaman bilang. Nasayat Tasaan asika ti agkasapulan. Ading ko, sapay ko matamaawatan nak. Wen, maawatan ka, Manong. Ngam, di ka kumaunay. Apay, pangaramatan na kanu ay ti kwarta. Adda ka no pag-investan na negosyo. Investment, Manong? Wen, ading ko. Barang agtriple. Sapay la ko mga rudan. Love, kumusta nga ije ko naman nag-investan? Nagbayad akong alaw. Ket, addan na pasublim. Awan pa'y masapol nga agtrabaho akpay, tapno adda income na. Kasta gayam. Wan, love. Ala anusam nga rod, love. Wan, para matlaang kadata. Manong, nakitak mat jay nobyam ijay mall. Ket, anya ti araramidan na ijay. Nakitak ang naggatang itinginginaan abag, kan sapatos na. Anya? Wen, Manong, ada kadwa na babae. Best friend na siguro. Nalabit akasta, ading ko. Apay, di nakadiimbagakan ka, arumarda? Saan mat? Ang mga nuawan load na, eso adinak inawagan. Ay, kita Manong. Amangan mo't no jay kwarta mo, tinapan na in shopping. Ay, Wen nga raw, anak ko. Iso adi na kainayaban amapan ijay maul. Kas itinakunak. Agdua-dua ak ititigtig na iday jay a babae. ay na, adday ta kayo manananang. Di yu kumamat pagatapan adagos ti kayan ayat ko. Ay napasensya ka na, anak ko. Ngam saan ang maikat day ta iti panunot ko. Gapo iti nakiitak at tigtignay na. Uray siyak, Manong. Sabali at talaga ti atap ko iti dayjay a girlfriend mo. Ay na, nanang, girly, ading ko. Huston, di yun pagtinulungan ti kayan ayat ko. Nanang, iawit ko ni Leticia, agdan na kamin. Anya, Nanang, no agdan na kayo. O di agkalaysa kayo. di na pa'y ngarod kayat, nanang. Ay, Apay, nanang, di yu ka di kayat? saan nga iti kastanak ko? Ngam nasaysayaat ko man no agkalaysa kayo pa'y nga umuna. Tapno nasayaat matlaang ti panagdanayaw. Sana bale, nanang, sumarunun to ti kalaysa. Oh, love, an-anwam day ta papel. Papirma ako makan ka, love. Ha? Para itian niya. Pagsayaatan daytoy. Tapno masigurado ti seguridad na daytoy balay kan lotem. Ha? Anya ngay tilinaon na dayta. Ibagbaga dayta kasuratan, asikalaang ti akin kukwa iti daytoy abalay kan lote. Kastagayam. One love, iso di ka nagdwadwa. Pirma amon. Ala, sige nga rod, love. Pirma akon. Naimbag nga orasyo. Kastamat kada kayo, madam. Asino da kati? Siyak ni Mary. Imayak, tapno kita daytoy abalay. Ha? Tapay, madam. Kat no nabayad akong daytoy abalay kan lote. Adami ng kanyak ti papeles na. Nagperma ka mat. Impag na ni Leticia. Ha? Anya?
Jak amo dayta, madam. Kasano adi mo amo? Oh, at dadag ito'y apapeles. Nakalanad amin dito iti agreement ta. Inla kumun kanyak da iti abalay. Kat inton sumaruno abulan. Sublata kun da ito'y balayo. Kan tilotiyo. Madam, mabalin ka ding agsubli kayo inton maminsan. Tapag saritaan mi pay daytoy abanag. Sige. Ikan kayo itigundaway nga agsarita. Kan agsagana. Marlon, at pakadak Ada pa panak, ang mga numabayaganak ijay. Leticia. Ha? Apay Marlon? Tinong panak. Pakawanan nak no nadiswan ka, Leticia. Ngam apay nga inaramid mo ti kastoy. Apay nga inlakom ti balay kan ti solar. Anya nga lako? Saan, Marlon? Di kan aglibak. Amo kun ti amin. Gapo ta imay dyan nakagatang. Kat imbaga na ti amin kanyak. Ha? Lino kunak, Leticia. Imuna. Jay kwartak a kinunam apag-invest mo. Ita, daytoy balay manan tinagdiskitaram. Kwa? Gapo ka di takastuyak laang. Gapo ka di tawan adal ko. Gapo ka di taamom ngay ayatan kaunay. Kat nalakalaang ngay yalis mo ti alipuspos ko. Dangganak ko, Marlon. Ilawlawag ko ti amin. Saanan? Awanan tinaskan nga ipalawag mo kanyak. Maawata kun no apay adi mo kayat nga kalay sa ata. Marlon. Ngam di mo maaramid ti kayat mo ita. Isublim ti imbayad da iti balay ko. No di mo kayat nga idarum ka. Uston pare, di ka nagladingit. Sana bale, tanasulbar mo't langin ti amin. Maladingitan ak unay pare. Inayat ko iti kasta unay ni Leticia. Isu ang nagtalo ka unay. Ngam ginundawayan nak. Pare, Ginundawayan na ti kaawan adal ko. Kan tinalaw sa panagayat ko kankwana. Apay akastoy, pare. Nagmalasak matan kan ayat. Hindi damo. Insinanak ni Glory. Hanggang ita, kastoy manan tinaramid ni Leticia kanyak. uston ko nakmet. Ala, isardang mo ti panagin inom mo. Sana makatulong kan ka dayta. Awanan ti sir-servite amin, pare. Imbagkan ka. Tanatunoy mo dagiti arapaap mo. Idinto ta siyak. Nanumuak lang arudan. Lino ko nagpailaan. Di kagsawi ti kasta pare. Dayawan ka kit di Tanapagadal mo ti kapsat mo. Ket nagbaligi met. Ket gapu iti kinagagat mo. Nakaipundar ka iti sanikwam. Pare. Saan mo napanunutan pa ni Leticia? Saan nga iso tinaikari aparaken ka? Dumteng to ti tiyempo. Asumangbay ti babae talaga aparaken ka. Tay makaawat ken ka. Ken pudno amang ipatagken ka. Nasakit ti riknak, gapo iti napasamak. Ngam na iliwliwag kumeten ti amin. Kat dito'y ko ana amiris, ana pataglat ta, ti kaadda ti adal. Naurnos matlaeng ti parikot nga impaay kanyak ni Leticia. Ngam kalpasan day ta, awanan ti damag ko may papankan ko ana. Kat panawan laangan ti makaibaga, no mga sawa akpay, wenno saanen. Alakastan kat agyaman akunay, to'y pagayam mo, Marlon. Agyaman akpaga Marlon iting ka pa ng ipinglay ti pakasaritaam. Husto launay tinakunam, anapatag ti adal. Kaya't agpaay da ito nga inspirasyon, kadagiti agad adal pay laeng,
asayaaten nyo ti panagadal nyo. Tadayta ti tawid, asaan to amapukaw kada kayo. Saan amatakaw ti asino man. Kaya't no may papanmet kan ayat, tay ko nadaruden, nasaktan ka man ita, ngam di mo ko masaraan tapusom, itinagan ni ayat. Tadumteng tumatlaan ti talaga aparakan ka, pagayam Marlon. Bueno papagayam, hingga na nga ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Marlon, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paglay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Marlon. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agmay-maysak nga anak, kat agmay-maysamat ti inak anang isakad iti panagbiag mi. Gapo tanasapa apimusay ti amak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlon dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Marlaw na nakaw. Pangaasim man tayawatan nak iti tanom. Mabit lang, nanang. Ato yung tidanong mo inuman nyo, nanang. Hagyaman na ka nakaw. Ay, pasensya kan. Amok, amabanbanog kan amang asikaso kanyak. No apay ba't ngamin ang nagbalinak matan ang managsaksak. Naimbag mo yun. Adda ka di bagpagaman Ah, ako. ay, awan na lang. Sige nga, Rod. Panawan kayo pwede, tibalay. Sigurado at dandanita nila ya. Urayan nyo labiitan ti kasinsin ko. Wanan ako. Panawan naklatan dito eh. Sana balay. At damot nila kasinsin mo at ang tangdanam ang mga sikaso kanya. Nukas jay amapan ka ang trabaho. Alang, Rod. Panawan kayo pwede, tibalay. Si Kamot Gayam, Uncle Jesse. Nasaya ata nasabat ka, Marlon. Kumusta ni Nanang Mau? Imimbag ka din. Saan pa yung Uncle? Mapan kayo man kit di balay. Tumulong kayo ang mga sikasukan ko na. Marigrigatan akon. Anya, ket no da magkumait nga da kano tangtangda na mga asikaso itinam. Niinsan lay, Uncle. Ang nawan trabaho, siyak lang ti mga asikaso. Iso mabanugak mat. Ay, kastagayang baraw ka. Ala, amo kasamsambutem ti oras mo ama pa nagtrabaho ka anakan. Agsarita tanto lang an iti sabaling aldaw. Sige nga, Uncle. Panawan kayo pa dito. Good morning, pare Marlon. Ay, naimbag ka pa para Edward. Good ti morning mo. Siyak nga bad. Apay ka di manan, pare. Anya manan ti pagkaskastaam. Kasano? Uray tag may sa kabsat ni nanang ko ani Uncle Jesse. Tinakbat maawatan. Gapo iti sitwasyon ko ita. Ay na, pare.
Amok sa mananti kayat mo asawan. Ala, orayin ta ti break. Sa tanto ag sarita. Agyaman na ka. Kasapulak namin ti pangyab kasak, iti marikrik-nak. Wen, pare, di ka madanagan. At daat dito'y anak kasaga na adumngag. Unay day kan, nakasirseryoso ka manan, Marlon. Anya ka di manan tinapasamak. Ay na, Tanya. Isu akas ta tinobiom. Gaputa ag sinsintimiento manayin. Anya? Anya manan ayati parikot mo, sweetheart. Di mo kunaan. Ani manan nanang mo. Uwan nga, Rod. Nabannog ako na mga sasikasukan ko na. No, adda kayat kong aramidan. Jak maramid ha. Gaputa, ninanang mo ti pampanunutek. Day talaan. Uy, dadagsan ti parikot ko niya. Di wala ngamin marik na. Gaputa saan ada kayo, ti adda iti sitwasyon ko. Maawatan mi ti marikrik nam, pare. Ngaman niya nga ron ngay. Kat agmay may sakamat nga anak. Asino kumangay tinamnamaam akaduan ni nanang mo. Ay, itong palbiyag ka dilatan, asyak ti mga asikaso ko ni nanang. Marlon, di ka kumaagsao iti kasta. Panunutom kumaano saan agapu ka ni Nana Nadia. Awan ka kumaiti ayan mo ita. Awan kumati kasta kapinta sa pagsapulam. No di na karkarigatan tinangisakad idi iti panagadal mo. Nalipatan ka din dayta, Marlon? Hosto tinubiam, pare. Manong Marlon, tangay si Mangpet kamatan. Panawan kayo diti balayo kini auntie. Nakaluto akmotan iti pangrabyan nyo. Ay, awan ka di pa tinagbaliwan ti sitwasyon ni nanang. No ti sakit na ti kahit mo sa uwan, isupay laang. Kanayon latamot nga aguyak nga uri ag tumtumar iti agas. Ay, kanayon ko mo't amapan ipa-check up. Ang kaskas dilat tamat nga awan pagbaliwan na. Anya nga tano, baliwam ti doktor na, Manong. Ah? Amangan mat no saan nalaang akabagayan ti doktor ang mga asikaso kan kwa na ita. Ay, namin anon ang nagsukat iti doktor. Ang isulat tamat. Ala, ano san tayo ng asikaswan ni auntie? Nalabit, gapumutan iti kinabakit na. Isu nga adun dagiti marikrik na iti bagi na ita. Wala na. Anano sa kun nga asikaso ni nanang. Gapotag may saklakit nga rod nga anak. Wan O sige nga rod, innakon. Ito iti kape, Uncle Jesse. Ang kape tayo pa'y kabayatan ti panagsasarita tayo. Ay, sa nabalay, nakaturog pa'y mat ni nanang mo. Uwan nga rod. Nagyaman na kaanakan Ay, nasayata nakaturog ti kabsat ko. Jak ngamin kaya tamangag na dagiti ibagakan ka. Anya ngamin ti ibagayo, Uncle. Apaya diyo kaya't amangag ni nanang. Jak kaya tamasail tirik nana. Amok ngamin no kasano ti panang ipatignakan ka. Ngam ita tayo suntiag kasapulan iti panangasikaso kang pamatag. Saan kagaya man nakasagana amang ipaay iti dayta? Anya ka din dayta nga ibagbagayo, Uncle. As-asikas wag matinak. Numapanak ag trabaho. Adamot ni insan laya atang tangdana ka mga iwan kan kwa na. Anya pa'y lang, tijak na ipaay, Uncle. Pudno, ipapaay mo dagiti masapsapul na. Ngem iti likudan ti amin, agrikreklamo kamatlaeng. Ibagbagam ka naw adadagsen ti mismo nga inam. Ha? Amom ka day, no anya dagiti kabaalan nga aramiden ti inam para ken ka. Idi basit ka pa'y, kasta unay tirigat ni Manang Nadia anang isaksakad iti panagbiagyaw. Idi nagadal ka, amin, inasitgan na nga utangan, tapno adala ang busbusam nga agadal. Uray pinagpabainan da iday, inturturid na amin dagita para ken ka. Kaya't nala amaadaan ka itinaranyag amasakbayan. Ako ang amin, Uncle.
Mga nubandog ko lang ang mga sa asikaso ka ni nanang. Iso akas dyan ni maibagak na maminsan. Maawatan ka. Ngemrumba nga iparik na mat ti pamatag mo iti inam. Gaputa saan tayo ang maibaga? No kasanupay kapaot ang makaden natayaw ni Manang Nadja. Apay ang nakaululay magkamalon. Itay tapay laang dito parke. Ngam di ka pulos agtagtagari. Apay ka di manan. Ha? Anya ka dito parikot mo. Ibagam kanyak. Saan na kami anairwa makastaka? Sigud mo't nga agis istorya ka no kasto yung agpaspasyarta. Anya ka dito pakariribukam. Kas lang amin na ba inanak iti imbaga kanyak ni ulitag ko. Anya timbaga na. Inistorya na nagiti adu a sakripisyo ti ina kanyak. Di ba sitak pa'y? Aging ga iti agad adalakon. Kas lamabay na kiti bagik. Nagado apin ang panunot. Ken, naisasaw ka makapasakit iti mismo inak. Iso mabay na kiti bagik. Mas dawak mat ngamin kan ka. Apay ngamin nga ibagam apadagsan kan kaninanang mo. Idinto ta ka ba alam mat nga asikaswan? Di mangtangdan ka iti mabalin ang mga sikaso kan kwa na. Ipapas mo ket ding asikaswan ti inam, itatamakit kitampay. Anya nga rod no nagbalin ang nagsaksakit. Nalabit aga pumuton ka dagiti rigrigat na nagtrab-trabaho idi. Kan saan ka di ako na mga ipapaagas mo mat? Nalabit aga pumuton iti kinabakat na, iso ang nalakalaangan ang makapkaptan iti agduduma a sakit. Sige. Tong palak dagiti imbalakan mo. Ipatagkan asikaswa ko ni nanang. Day tati kasaya atang nga aramidam. Subadam mo't dagiti adu a sakripisyo ni nanang mo kan ka, Marlon. Oh, insan. Ada kon. Ada pasarabok. Adda ka mo tan gaya minsan. Nagdaldalusak iti silid ni Auntie Nadja. Ituloy ko pa iti agdalos, sakbay nga agawidak. Ay, mabilang. Apay nga enrar mo amin akama kan kabinet. Kaya't na ngamin amadalusan ana imbag ti silid na, insan. Sa dinong arotean ni nanang. Wano, inyakar mo pa'y kada iji silid ko? Ay, mabit lang. Itad ko ti pasarabok kan kwa na, ah? Awan di ta silid mo ni Auntie, insan. Nangi pa na marot kan kwa na, insan. Ijerwar? Ay, ingka isirak. Ang mga numalami isan ijay. Kumaro ti uyak na. Pasensya kan, insan, nagpasukon ni nanang mo kini Uncle Jesse. Kaya't na kano, nga ijay pa ilang nga agnaad. Sana balik kano. Taad damat ni Uncle Jesse ang mga sikasukan ko na ijay. Kan imbaga na kanyak, akayat na ang makainanakapay. Anya dahi ta papel? Adto, insan, awato mon. Basa aktil na. Apay nga kas jati kalat ang nagbalin a desisyon ni nanang. Basaham lang ang ta surat na, insan. O sige nga rod, padawan ka pa dito, ituloy ko nga agdalos. Marlon, anak ko. Mapanak pa lang makipagyan ijay ayandang mo. Ipatpatag ka unay. Isodyak kayat amabannog ka. Amok amasikuran ka unayan iti kasasaad ko ita. Pasensya ka no nagbalinak adadagsan kan ka. Di ka madanagan. Mariknak asaan akon ngagbayag. Lumag-anton ti panagbiag mo, inton awanak ton amakit kitam. Kaya't ko lang nga ibaga nga ipatpatag ka unay. Nalag-anan ti riknak apumanaw, gaputa na talgeden ti kasasaad mo. Natungpal dagiti arapap ko parakan ka. Ipatpatag ka unay, anak ko. Mapanak ijayandang kalinton bingata.
Sukunat ni nanang. Rumbang asyak ti mga sikaso kan kwa na. Tanya, kuyugon nakman ang mapanmang sukon ka ni nanang ije balay da Uncle Jesse. Ha? Apay? Nagbakasyon ka din ni Nana Nadia? Napasaktak tirik nana, iso anapan ijay. Agbababawi ak itimpakpakitak iti mismo ngayon ak edi. Diyak kaya't amatay ni nanang anasakit tinakam na kanyak. Kasta ka di? Mabit lang na rod. Agsukatak, kat mapantaadagos iti ayan ni nanang mo. Anya ka diti ibaga, manak ko. Nabasam ka din ti surat ko kan ka. Pakawanan da ko mananang. Napasaktak tirik na yo. Ang kinapudno na. Ipatpatag kayo unay. Pangasyo, tagawid tayo kuman. Maikawaak ngawan kayo asang pataki di balay. Amok, amarigirigatan ka, nanak ko. Kadyak kaya't amarigatan ka. Iso nga'y mayak pala dito eh. Diyak kaya't amarigatan ka, anak ko. Pakawanan da ka. Ang itikawan nyo di balay. Naikawa kiti husto. Diyak kaya't amapukaw kayo kanyak nanang. Asikaswan kayo. Aging kahit imaudi nga angas yo. Ipatpatag kayo unay, nanang. Talaga ka day nga yawid mo mutla ang tinam, Marlon ka anakan. Uwan, Uncle. Agyaman ang iti panangasikasayo kan kuha na. Kabayatan ti kaada na ditoy. Apay, nakainana ka ka din, Barok. Nakamirisak, Uncle. Saan kaya marumbang asumukak ang mga sikaso ka ni nanang? Sana rumbang ang maumaak. Kaya't agyaman na kada kayo. Gapo iti imbagbagayo, kaya't nakaamirisak. Kaya't rumbang gayam nga ipatagkan asikaswag tinak. Gapo ta itan ti panawan. Tapno subadak dagiti ado sakripisyo kan rigrigat na kanyak. Rumbeng lang akasta kanakan. Ano sam ti inam? Ipatag kan asikaswam, kabayatan asibibiyag pay. Uwan, Uncle. Maganda yun, nanan. Kaya't kalpasan na, intay agpainit ijerwar. Ay na, nagdakalan tinagbaliwa man ako. Agyaman na ka. Mariknak matlaang ang ti kinapatag ko ka. Lito pakdagiti amin na nagkurkuragak, nanan. Kaya't, manipod ita. Di ako nagarami dito pakasairan tirik na yo. Ipatpatag kayo, unay. Iso nga si kaswan kayo, aginggat umimbag kayo. Agyaman ako, unay, anak ko. Ipatpatag ka mat, unay. Ita, imimbag matan ti inak. Nagkalaysa kamin kinitanya, kat dua kamin ang mga asikaso, iti ipatpatag ko unay nga ina. Kastan kat agyamanak. To'y pagayam mo, Marlon. Agyamanak pagayam Marlon, iti dahi apakasaritaam. Natural lang iti tao ti mabannog. Ngem saan ada ito iti rason, tapno baybayan tayo dagiti nagannak tayo. Agbalin nga adal daytoy kada tayo nga anak, nga iti panagsalog ti pigsa dagiti nagannak tayo, rumbeng lang nga asikaswan tayo ita. Gaputan o awanda, awan tayo met, ito'y abiyag. Ala, ituloy mo ti mga sikaso iti inam, kat ipariknam ti pamatag mo kankwana. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ng iyong patulod. Ti pagayam nagpailinge di tinagan a Marlon, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, ganiti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo ken ni pagayam Marlene iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't nilakay ko ti agabroad idi nagigiddanen ang nag-eskwela dagiti tallo nga anak mi. Dua iti high school ken may samot iti elementarya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlene. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, narigat una yung tibiyag tayo. Naputdan tayo manan iti kuryente. Kababayin pa'y kit din kadagiti kakaaruba. Tanang kasipsip ngat da iti balay. Inakumutang kininanang iti pagbayad tayo iti kuryente. Mapan ka manan umutang. Adon ti utang takan ko, ana. Mabayadak to amin dagita, inton makabrodak. Ipilit mo talaga ti agabroad. Anya nga iti mapasamak iti panagbiag tayo. No adak lang dito apa extra iti trabaho. Walter, di mo ka dinadamdamag dagiti nagsinang agasawa. Gaputa nagabroad ti maysa. Sana mapasamak dayta kadata, Marlene. Diyak itulog. Iso nga ituloy ko ti agaplay. Kaya't ko makapana ko na dagos. Tapnusan tayo nga agrigrigat akastoy. Ni Walter ko mati umay. Ngam kalat ang nagpa-Manila. Tada ka no interview na. Ha? Apa yan nagpa-Manila? Agab abroad, nanang. Pinalubusan batlaan. Anya ngay, kat naputdan kami manan iti kuryente. Ay, kanayon batlaan ang nakasta. Iso nga ron nga imbaon nak ni Walter nga umay bumulod iti kwarta kada kayo. Bayadan nanto kano inton maka-abroad. Pagpaagas ko kumaday ti kwartak. Ang amanya ngay, ipautang ko na kada kayaw. Tamas kasapulan nyo, Mart. Agyamanak, nanang. Kumusta ti pa nag-apply mo, lakay? At dan employer ko, bakit? Nagbihitan? Ado ka no ti kasapulan da amang mangged. Iso nga inalada kami adagos. Adda ka, Duam? Wan bakit? Adda na amok ang agayem ko ije Manila. Paadamot lang nga Ilocano. Nasaya at matno kasta. Barang agiddan kami nga ag-flight. Agpada kami nga miniti kumpanya. Ay nalakay. Yapuram ti mapan. Kasapulan tayo at talaga ti kwarta ita. Ta dumakdakkelan dagiti anak ta. Nagpawitan ni Walter, nanang. Iso nga umay ko bayadan dagiti amin nga utang mi kata kayo. Ay na, nagsaya aton nga inokasta. Kat, kumusta nga ni Walter ijay? Mayat ka no di nangala kadakwad a kumpanya, nanang. Kompleto da iti pagyanan. Di laang kanon da tigatangan da. Saan ba't la marigrigatan ija abroad? Saan ka no, nanang? Kat no idi nag-video call kami. Limok magpaikit di Ay, nasaya at nokasta. Ay, naksayan mo't laangan ti panagdandanag ko. Impakita na nga ro di pagtrabahuan na akumpanya. Ay na, naglawagayam, nanang. Kan ado da a Pilipino nga agtrabaho ijay. Ay, palagi pa tunggal agtungtong kayo. Aliklikan na ti sulisog. Sulisog? Ninanang mo, tilay bagbagan? Ay, katuan mo't anak ko. Anda bang manggag ko nga ado kano ti sulisog a babae, di ta abroad. Saan namat siguro nga aramiden day ta, nanang. Agasawa kami. Kan addan anak mi. Mapanunot na kadipay laang di agbabae. Anya ti maipay ko kan ka, ma'am. Siyak ni Marlene, sir. Nasurok ngayon ng abulan. Adinak inawawagan nila kay ko. Amok ang matulugan dak. Tada kayo ti agency na dito Pilipinas, sir. Kaya't mo asawan. Saan na kayo nga awagan? One, sir.
Si Mardang matan ti panagpatulod na kada kami iti kwarta. I-check ko dito yung record may tinagan na. Ang masigurado kan ka, nga amin ang maipatulod mi nga agtrabaho iti sa bali a pagilyan, kat adada iti nasaya at akasasaad. Tamamuan mi lata, no adada iti paggad. Kasta ka di, sir. Wen, tada kami ngamin ti madaksan, no baybayan mi ida. Nasaya at no kasta, sir. Daytoy. Nakita kong ti profile na dito computer mi. Mayat mo ti kasasaad na iti lugar nga ayan na. Regular ang maititad ti sweldo na. Awan ti makita ka problema iti kasasaad na. Apay nga rod asaan na kami manlaang nga awagan. Dayta ti Jack masungbatan. At damot day off da. Tapno maawagan da kayo kuma. Sir. Awan ka di tigayem na. Nga amamom amabalin mo ang kontakan. Tapno agdamag ka. Hello. Siak ni Marlene. Asawa ni Walter. Pasensya kan ta na disturbo ka. Sika lang amin ti mabalin ko nga awagan. Maawatan ka, Marlene. Mano nga minin abulan, asaan nga imawawag nila kay ko. Kat madanagan akan ko ana. Kasta ka di. Kinapudno na, ag-roommate kami. Aday jay kusina, aglutluto iti kanan na. Adan sa papanan na. Mabigla nga, tayo nakayaban. Sige, katagyaman na. Uray siya, kat maladingitan akmat. No apay asaanan nga umawawag ni Walter kada kayo. Awanan, nanang. Saan ako namang namnamapay? Talaga binaybayan na kami ni Walter. Saan ka ko bang agpanunod iti kasta? Adan na kaibaga kanya, nga adan sa kano babae na. Ay, unay mo tan. Dayta, ti pagbutbut nga ka mapasamak. Kasano kamin kadagiti anak ko. Iso nga ita, siya kun ti agbirok iti wakas. Ay, no kumata makatulong akpay balasang ko. Inak agpatulong kadagiti kakabsat ko. Jakman kayat nga aramidan daytoy. Ngam kasapulan, tapno saan kami nga agbisin nga agiina. Itatagregrigat kan. Malagip mo tiyo masidag kada kami? Manang. Idi paylaeng, binalaagan da kan, asaan aday di klase a lalaki ti pakiasawaam, tanaesem iti babae. Ngam anya ngay, sinurot mo lata ti riknam, kat nakiasawa ka kankwana. Napan kayo pa'y nagyan iji ayanda, tapno saan da ka ama pakibyangan. Idi pa'y anapasamak dayta, manang. Saan mo kuman nga isublipay? Nagabrod nila kay mo. Ngam nagsardangan ang nagpawit iti kwarta, taada babae agas-gastusan na ijay. Wan manang. Kat ita, umasidagkan kada kami. Tapermi arigat mon. Tulungan da ko, mamanang. Ay, sige, tulungan da ka. Saan da ka mo tamabalin abaybayan, takabsat da ka kat nga rod. Ang anong sama, ti aglako-lako. Aramidot day tamanang. Agyaman at tamatulungan da. Nalpas ko man ti kontrata ni Walter. Kat nakaawid ko man dito'y Pilipinas. Nanang. Ngam, awan mo't. Saan mo ta nagaw-awid? Kat kalpasan ti mano atawan. Saan tayo nga amo no nagawid iti Pilipinas? Asaan ang nagpakpakita? Wano, adapay lang iti abroad. Ay, Jack abo, no anya ti panunutek, Marlene. Panakunak, nagawidan iti Pilipinas. Ngam, sabali tinagawidan na. Ay, sa dino kumangay tinagawidan na. Nalabi, iti balay ti babae na. Uunay mo ni Walter. Saan ang nagpampanunot?
Imbag lakit din, tadadagiti kakabsat ko amang tultulong kanyak ita. Uri na kangagak iti agkakasakit asao. Ngam saan da ka binaybayan. Ay, Agpakolehyo ako, nanang. Kabaelak gayam nga isa kadagiti anak ko. Uray no agmay sa aklaang. kaasi ka ba't, anak ko? Saan nyo ko maapanunutan dayta? Agpaimbag kayo kiti. Tapno makarwar kayo diti ospital. Naimbagal daw mo, Marlene. Kasla mabigbig ka Siyak di gayam ni Walter G. abroad. Malagit nak. Ay, wan. Si kagayam dya ka video call ko, iti. Umay ka, umanag ka. Agyaman nak, ah. Agtugaw ka. Pasensya ka diti balay mi. Diyak masango ti agdalos. Ngamin, mapanak aglakla ko. Kinapudno na. Biniro ko pa'y daytoy balayo. Nagforgodak ngaminan. Kasta ka di? Wen, nakaurnungak ngaminan. Kat plano may ni misis, amang ipatakdar kami iti negosyo apagrugyan mi. Nasaya at man kasta ti plano yo? Ni Walter, nagawit ka di dito'y balayo. Saan mi anakit kita? Saan ang nagawawit? Ano kasta? Nagawid ije balay ti babae na. Day tama ti atap ko. Saan ko apirpir dyan? Ngam idi nakaawat idi dakkel asweldo. Sa balin tinararamid na. Nagsugsugal. Nagbabae. Katidyak kayat nga inaramid na. Binaybayan na kayo a pamilya na. No idi, urayak lagsang sangit. Numangmangag ko dagita nga istoryam. Ngam no ita, timmang ka nanday ti pusok. Iso asaan ako na masaktan pa'y. Ay, namin ano abi nagbagaak. Ngam saan nakadengdenggan. Inaramid na latati kay kayat na. Isu ngamin ti pagragsakan na. Isu asaan apa anawa. Nalipatan na kamin anamin pinsan. Naragsak nga ta. Kalpasan ti inaramid na kada kami. Ay, ano siya ka? Mabainak. Uray ka ano man. Jack aramiden day ta iti pamilyak. Imbakan ka, tadaan ka iti kasta ka panunutan. Nagasat unay ti asawam. Sige day talang ti umay ko ibaga. Agyaman na iti panangipakaamom kanya. Marlene, nukas pangarigan, isubli kun ti bulod ko abiyag. Ibagam tulatan ka ni Walter. Nanang, atidog pa ti biyakyo. Nakapsuta ko, balasang ko. Marikrik nak, asaan ako agpayagpay. Atidog pa ti biyakyo, nanang. Awatam ka di pa'y ni Walter. Nukas pangarigan, tagsubli pa'y kada kayo. Nanang, ikarkararag ko, asapay ko ma. Tagbalbaliw ni Walter. Katsubyan na kayo a pamilya na. nanang. Mailiw ako na yan kan ko, ana. Ngamsaan tayo mat nga amo. No sa dino, ti ayan na ita. Napaggraduar mo ti inauna nga anak mo, Marlene. Wen, manang. Kat ko na namat nga ituloy na kano ti agadan. Agbirok iti trabaho na. Kat ison ti manggastos iti panagtuloy na. Nagnakamat tanday ta nga anak mo. Tapagadalag pa'y matag iti kakabsat na. Ay na, agina na kamatan, Marlene. Napigsaak pa'y. Amok, napigsa ka pa'y. Ngam sikat iti makdar nga ama kan ina kadagiti anak mo. Agasam ngay, arigat dayta. Kasladyak pulos marig na tirigat ko, manang.
Tanakitak mat asaan anasayang dagiti sakripisyok. Tanagagat nga agadal dagiti anak ko. Saan ka di pa yan nagparparik na ni Walter kada kayo nga agiina? Panagkunag, saanan nga agpakita pa'y dayjay. Naragsak siguron itibiyag na. Linipat kon ti ayat para kenkwana. Saan may matan nga or-orayan ti panagsubli na. Asino nga taaya ti sangain. Sapay mapana ko naglako. Mabit laang. Ha? Tulungan ako, Marlene. Walter. Ado, tinagapuak. Masakit ako na eh. Tulungan ako, Apay na da ka dito ospital, Marlene. Manang. Asino din yung ospital mo? Ni Walter. Anya? Nagsubli na dyan lalaki? Maasyanak, gaputan na kapsot. Madama nga eksaminan dagiti doktor. Di la mabain? Itatagsaksakit? Sana kayo la nalagip? Di mo pala pinapanaw? Manang. Nagpuskol ti rupa na. Sininaan ka nun si babae. Edi saanan ang makaitad iti kwarta. Imot utang ka nun iti pinagpleti na. Tapno makaawit ka ta kami. Awan babain na day ta lalaki. Papanawam kit di. Sa dino ko matipagkamangan na. Pimusayan ti inana. Isu at tulunga, manan. Adu ti mangmangeg ko apanangom si kanyak dagiti kakabsat ken kakabagyak. Tainawat kumanen ni Walter iti pagtaengan mi. Maasyanak ngamin, taimbaga dagiti doktor asaanin nga agbayag pa iti biyag na. Gapo iti sakit na. To'y pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, masakit nila kay mo. Kat imbagan ti doktor ti kasasaad na. Ala, aramidem ti responsibilidad mo kas asawa. Takasta ti na Christian Juan nga aramid. Ano sa mga iwanan? Saan na kayon amatulungan a pamilyana gapo iti sitwasyon na? Ngem ti Diyos ti makaammo amang subad iti dayta nga aramidem. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.